Tere, minu nimi on Anne Roosipõld ja olen Tartu Ülikooli Pärnu kolledžist. Täna räägime meeltest ja meelte kasutamisest turunduses, aga näite toome kodustes tingimustes. Meeled ladina keeles sensus, inglise keeles sensis on inimeste ja loomade võime tunnetada välis- ja sisekeskkonnast pärinevaid stiimuleid. Meeled vahendavad informatsiooni meeleelundite, silmad, kõrvad ja ninaõõne haistmise epiteel ja nahal kompimistundlike retseptorite kaudu, mis muudavad füüsikalised sümbolid närviimpulssideks. Soovides võita siis teed kliendi südamesse, tuleb osata ette näha, millised on need tegurid, mis tekitavad siis kliendis positiivseid emotsioone. Ja turundajate roll ongi siis brändide ja inimeste vahel läheduse loomine, milles kasutatakse lisaks pildile ka värvi, lõhna, kuju, tekstuuri, heli ja maitset. Ja toon nüüd mõned näited siis meelte kasutamisest. Näiteks muusika kohta. Kui restoranis mängitakse sellist positiivse sõnumiga muusikat, siis on tehtud katsetega kindlaks, et kliendid maksavad ka rohkem jootraha. Värvide kohta on tehtud järgmisi uuringuid. Kui inimene sööb sinise taldriku pealt, on tema söögisu tunduvalt väiksem kui süües näiteks valge taldriku pealt. Kui taldrikul on mitmevärviline toit, siis süüaks jällegi rohkem kui siis, kui toit oleks ühevärviline. Lõhnade kohta. Üks Hollandi pesupood kasutas oma poe siis lõhnastamiseks šokolaadilõhna ja tehti kindlaks, et selle tagajärjel tõusis nende käive 20%. Kompimismeele kohta. Kõik teavad Coca-Cola reljeefset pudelit ja isegi kui võtta silt ära pudeli pealt, siduda kinni inimese silmad, siis tunneb ta ikkagi kompimise teel ära, et tegemist on Coca-Cola pudeliga. Ja rääkimata maitsmismeelest. Kõik me teame, et maitsev toit ja hea jook sinna kõrvale suurendavad inimeste vahelist suhtlust ja tekitavad positiivset emotsiooni ja häid tundeid. Nii, aga nüüd teeme katse kodus ja vaatame, kas meie tuju paraneb, kui me võtame kasutusele kõik oma 5 meelt. Täna on väljas sombune ilm, spaasse minna ei saa, aga teeme ja loome endale siis kodus spa meeleolu. Peame siis tööle panema kõigepealt kuulmismeele, võite otsida endale sobiva muusika, kas või YouTube'ist. Pange tööle oma nägemismeel läbi erinevate värvide. Pange tööle oma haistmismeel, kasutades siis mida iganes, lõhnasid. Ja pange tööle ka oma maitsmismeel, juues kas või tavalist maitsevett, kasemahla, rabarberimahla ja miks mitte vahel ka head veini. Ja süües muidugi ka tervislikke puuvilju. Ning kompimismeel. Ja kompimismeel on loomulikult vesi. Kas selleks on siis vannis olev vesi või siis võite kasutada vabalt ka duši. Nii et head koduspa nautimist!